rasah pawargi titiang, titiang Wayan, pacang melepas. Mangda kaunggahang ring register manggala adat ring Désa Adat Suwaji. Taler titiang nunas majeng ring manggala adat, mangda prasida nglimikin napi katunayan katambetan titiang madrebi wargi titiang pianak, nu di sajeroning kali ibu-ibu pisan, prasida taler pramangsa sareng sami sané ring keluarga Purusa nglimikin napi sané dados tetujon di sajeroning pacang nempuh badré niki keluarga, mangda prasida mabadi saha tetujonipun jantos ngenyangan kalepasan pun. Titiang saking manggala adat wantah nyaksiang parikrama puniki, ngastawayang, ngastitiang napi sané dados tetujon saking manggala dinas adat lan panglingsir sareng sami, prasida nemokang karahayuan karahajengan, saha pangetitis sang rurupakanipun bénjangan mangda prasida ngembasang putra sané maka putra saputra. Maka napi jagané taler pangastitiang sareng sami kepada ucapan prasida. Terima kasih.